Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir masal kasabası varmış. Bu kasaba dağların arasında bir yerdeymiş. Buradaki dağlar öyle dikmiş ki bir noktadan başka bir yere gitmeye olanak vermezmiş. Bu yüzden kasabada hiçbir yol yokmuş. Zaten buranın adı da yolsuz kasabaymış. Yolun ne olduğunu bilmeyen kasaba insanları birbirine gidip gelemiyorlarmış. Doğal olarak bu durum çeşitli sorunlara neden olmuş. Bu yüzden akrabalar görüşemiyor, hısımlar buluşamıyor, insanlar tanışamıyorlarmış. Kasabalılar birbirlerine gidip gelme işini zamanla çözmüşler. Herkes kendine göre bir uçma aracı geliştirmiş. Kasabalıların kimi çalı süpürgesiyle, kimi yabasına binerek uçuyormuş. En çok da halı kullanılıyormuş. Evdeki eski halılar bu iş için yeterli oluyormuş. Gel zaman, git zaman. Uçmak bizim yolsuz kasabalılar için bir yaşam biçimi olmuş. Daha önceleri sonbaharda yaptıkları bağ bozumu şenliklerinin adını ve şeklini değiştirmişler. Bundan böyle bu eğlenceler uçuş festivali olmuş. Uçuş festivalinde herkes aracını alıp meydana çıkıyor ve uçma yarışmaları yapıyorlarmış. Zaman içinde uçma festivali çok gelişmiş. Seyircisi çoğalmış. Dereceye girenlere büyük ödüller konmuş. Bu yüzden kasabalılar her yıl festival günlerini iple çekiyorlarmış. Yıllardan bir yıl yine festival günü gelip çatmış. Kasabalılar heyecan içinde hazırlıklara başlamışlar. Uçuş için çalı süpürgesi kullananlar süpürgelerin çalılarını yenilemiş. Yaba kullananlar yeni bir yaba yapmış. Halı kullananlar halılarının yırtıklarını örterek yamamış. Artık herkes büyük güne hazırmış. Bizim yolsuz kasabada kimsesiz bir oğlancık da varmış. Bizim bu gür saçlı oğlan hayalperest biriymiş. Bu yüzden kitaplarında onlarca uzay, macera ve hayal romanı varmış. Bizimki gece gündüz onları okur, olmadık şeylere kafa yorarmış. O yıl gür saçlı oğlan da yaklaşan uçma festivalini bekliyormuş. O da yarışmalara katılacakmış. Ancak onun ne çalı süpürgesi, ne yabası, ne de halısı varmış. Buna karşılık hiçbir telaşı da yokmuş. Çünkü düşündüğü ilginç bir şey varmış. Arkadaşları da merak ediyormuş. Neyle uçacaksın diye soruyorlarmış. Ortalıkta hiç araç göremiyoruz diyorlarmış. Gül saçlı olan ise kıs kıs gülüp o gün görürsünüz diyormuş. Sonunda beklenen gün gelmiş. İnsanlar festivalin başlayacağı saatlerde kasaba meydanına gelmişler. Yarışmaya katılacak olanların yanlarında uçuş araçları hazırmış. Kasaba yöneticisi kısa bir konuşma yapıp festivali başlatmış. Uçma yarışlarına katılacak olanlar uçuş pistine sıralansın demiş. Yarışmacılar kalabalıktan ayrılıp ileri gelmişler. Kimileri halısını yere serip üzerinde oturmuş. Kimileri de yaba ve çalı süpürgelerinin saplarına ata biner gibi binmişler. Yarışmacıların en sonunda bizim gür saçlı olan varmış. Doğal olarak onun yanında hiçbir şey yokmuş. İzleyenler gür saçlı oğlanın bu haline bakıp çok şaşırmışlar. Kasaba yöneticisi de merak içindeymiş. Evladım, sen de mi yarışmacısın diye sormadan edememiş. Gür saçlı oğlancık kendinden emin bir şekilde evet ben de yarışacağım diye karşılık vermiş. Kasaba yöneticisinin şaşkınlığı daha da artmış. Yanında herhangi bir araç göremiyorum
Neden? Diye sormuş. Gül saçlı oğlancık yöneticiye yanıt vermemiş. Aşağı eğilip oralardaki bir dal parçasını eline almış. Onunla çevresine 1 metre çapında bir daire çizmiş. Kasabalılar gibi yönetici ise ilgili izliyormuş onu. O da ne diye sormuş. Uçan daire diye yanıt vermiş çocuk. Onunla mı uçacaksın sen? Bütün uzaylılar bununla uçuyor. Ama burası uzay değil. Biz de uzaylı değiliz. Yanılıyorsunuz. Burası uzay. Biz de uzaylıyız. Örneğin Marslılar bize uzaylı diyorlarmış. Gül saçlı oğlanın son sözleri herkesi güldürmüş. Çaresiz olan yönetici de başını 2 yana sallayarak işine dönmüş. Yanına getirdiği kafesi yukarı kaldırmış. Kafesinin kapağını açıp içindeki kerkenes kuşunu dışarı çıkarmış. Onu yarışçılara gösterip, bunu yakalayıp bana getiren yarışı kazanıyor demiş. Kerkenes kuşunu bulutlara doğru savuran yönetici yarışçılara dönüp 1, 2, 3 demiş ve fırlayın. Bir anda ortalık karışmış. Halılar atlarındaki tozları savura savura havalanmış. Yaba ve süpürgeler yukarı fırlamış. Ya bizim gül saçlı oğlancık? Gül saçlı oğlancığın halini hiç sormayın. Ortalıktaki toz duman sıyrılınca kasabalılar onu dairesinin üzerinde oturuyor olarak görmüşler. Şaşkın bir haldeymiş. Allah Allah, neden uçmadı benim dairem diye mırıldanıyormuş. Oysa bütün uzaylılar uçmak için daire kullanıyorlardı. Romanlar öyle yazıyor. Yolsuz kasaba kahkahalarla çınlarken bizim gül saçlı oğlancık mahcubiyet içinde evine kaçmış. Bir daha da daireye binip uçmaya kalkışmamış. Bu iş için evdeki halıyı kullanmış. Dağların doruklarında yağmuru bol mu bol ama insana az bir orman varmış. Öyle bir ormanmış ki bu, ağacın her türlüsünü barındırırmış. Akasya mı dersiniz, köknar mı, yoksa dut ya da kestane mi? Hepsi sıra sıra, kardeş kardeş yaşarlarmış. Büyük bir dinginlik içinde. Ne dalaşır ne de bozuşurlarmış birbirine. Günün ilk ışıklarında birlikte uyanır, ormanın birbirinden güzel canlılarına yoldaşlık yaparlarmış. Hem de ne gün boyu bir saniye bile gözlerini kırpmazlarmış. Gündüz başka, gece başka konukları olurmuş. Güneşin dağların ardından güleç yüzünü göstererek ışıdığı andan itibaren ay dede tepelerinden görünene kadar gündüzün börtü böcekleriyle söyleşir. Onlar uykularına dalınca da karanlıkta kul gezen dostlarına kucaklarını açarlarmış. 1 gün değil, 5 gün değil. Her gün böyle olurmuş yaşamları. Böyle de sürüp gidermiş yıllar yılı. Ta ki tepelerinde kara dumanlar bırakarak uçan demirden kuşu gördükleri güne kadar. Önce sevinmişler. Yeni bir canlının, yeni bir dostun daha aralarına katılacağını düşünmüşler. Kanatlarını çırparak aralarında süzülmesini, birinin dallarında soluklanıp dinlenmesini, söyleşmesini beklemişler. Bu demirden kanatlı kuş, uzun uzun tepelerinde böğürtüler çıkarmış, sonra orada dönüp durmuş.
O kocaman kanatlarını hiç çırpmadan daireler çizerek dönermiş üstlerinde. Bu dönüşleri selamladığında yorulup gülümsemiş. Ağaçlar yapraklarını hışırtarak karşılık vermişler hep birlikte. Dallarını sallamışlar sevinçle. Demirden kanatlı kuş onları umursamadan dönmüş. Sonra da geldiği yere dönüp uzaklaşıvermiş oradan. Ağaçlar kırılmış. Onları umursamadan, demirden kanatlarını hiç çırpmadan, üzerlerine kara dumanı püskürüp gitmiş. Üzülmüşler üzülmesine ya. Göklerden süzülüp gelen diğer kanatlı dostları bir süre sonra unutturmuş olanları. Onlar unutmuşlar unutmasına ya. Demirden kanatlı kuş unutmamış onları. Bir zaman sonra yeniden belirmiş tepelerinde. Hem bu kez daha çok dönüp durmuş üstlerinde. Ama yine inmemiş aralarına. Dumanını bırakmış, çekip gitmiş. Sonra bir daha uçmuş üstlerinde. Bir süre sonra daha sık uçar olmuş tepelerinde. Öyle heybetliymiş, öyle bir gür sesi varmış ki gökyüzünün en yürekli, en gözü kara kuşları bile kaçacak delik arıyorlarmış. Yalnız gökyüzündekiler mi? Yeryüzündeki canlılar da ürker, kaçar olmuşlar onu gördüklerinde. Onlar kaçarlarmış kaçmasına ama bizim dingin ormanın mutlu ama meraklı ağaçları bir anlam veremezlermiş. Birbirleriyle bakışır, dudak büker, meraklı bakışlarıyla izlerlermiş onu. Bir anlam veremezlermiş yürüyen canlıların birbirinden böylesine korkmalarına. Çünkü onların evreninde olmazmış böyle şeyler. Neden de güçlü olursa olsun, hiçbir ağaç bir diğerine zarar vermeye aklından geçirmezmiş. Hepsi özgür, hepsi kardeşçesine yaşar, giderlermiş tarih boyu. Onlar izleye dursunlar, günde güne eklene dursun. Demirden kanatların sayısı 1'den 2'ye, 2'den 4'e çıkmış. Gün gelmiş ki sayılmayacak kadar çoğalmışlar. Öyle bir gürültüyle uçar olmuşlar ki dingin ormanın sanki gürültü yumağını döndürmüşler. Mutlu ağaçlar da titre dururlarmış bu garip sesin etkisiyle. Fırtınaya kapılmış tüy gibi zangır zangır titrerlermiş. Ve bu gelişler sıklaşmaya, her gelişlerinde de günlerce, haftalarca sürmeye başlayınca ağaçların hepsi titremekten yorgun düşmüşler. Üstelik yanlarında canlı dostları da kalmamış artık. Zamanla göçüp kendilerine başka yurt aramışlar çoğu. Kalanlar da korkularından inlerinde, komuklarında yaşar olmuşlar. Günler, haftalar birbirini kovaladıkça demirden kanatların sayısı hep artmış. Hem de her gün uçar olmuşlar tepelerinde. Üstelik onların gürültülerine yeryüzünden gürültüler de eklenir olmuş. Dingin ormanın eteklerinde tekerlekli canlılar dolaşır olmuş. Her gün sayıları artmış. Önce umursamamışlar. Dahası alışmaya çalışmışlar. Nasıl olsa koca yeryüzü hepimize yeter, birbirimize zarar vermedikten sonra, diye düşünmüşler. Ama tekerlekli canlılar aralarına dalmaya, içlerinden çıkan bazı iki ayaklı canlılar, bazılarının gövdesinde garip işaretler koymaya başlayınca ağaçlar korkmaya başlamış. Ve bu iki ayaklı canlıların
Omuzlarında taşıdıkları delikli araçlarla gürültülü sesler çıkartarak gövdelerinin arkasına sığmaya çalışan diğer canlıların öldürmeye çalışmaları da ürkütmüş hepsini. Hele bir gün eteklerinde yaşayan yüzlerce kardeşlerinin yok olduğunu duyunca hepsi yorgun düşmüşler üzüntüden. Bu dingin ormanın yorgun ağaçlarını kesmekten, biçmekten usanmamış ki bu iki ayaklı canlılar. Her gün daha çok zarar vermeye, her gün daha çok ağacın yok olmasına çabalamışlar. Masal bu ya, gün olmuş devran dönmüş. Koca koca kara bulutlar kaplamış gökyüzünü. Gökyüzünde ne kadar su varsa boşalıvermiş aşağı. Günlerce, haftalarca aşağı inmiş. Yeryüzünde sele dönüşmüş. O güne dek önlerinde dikilen dingin ormanın ağaçlarını göremeyince daha da bir şahlanmış. Önüne ne gelirse sürükleyip indirivermiş dağdan aşağıya doğru. İki ayaklı canlılar can korkusuyla kaçıvermişler sağa sola. Bodukta bıraktıkları birkaç yorgun ağaçtan da yardım beklemişler. Onlar ise bu iki ayaklı canlılar yüzünden öylesine yorgun düşmüşler ki kıllarını bile kıpırdatamamışlar onlar için. Günler, haftalar sonra dinmiş gökyüzünün gazabı. Yağmur durmuş, kara kara bulutlar dağılmış, yerlerini güneş almış. Dingin ormanın en uçtaki yorgun ağacı dönüp bakmış doruktan aşağıya. Bakmış ama hiçbir şey görememiş. Büyülü kazan. Sis ve yağmur içinde yaşayan bir ülkede yaşlı bir adamla yaşlı bir kadın vardı. Bunlar çok yoksul insanlardı. Evlerinin karşısında da Claudion adında şişman bir adam yaşıyordu. Araba satıcılığı yapan bu adam çok zengindi ve paradan başka hiçbir şey düşünmezdi. Yeterince parası da vardı. Kıskanç bir adam olan Claudion, komşusu yaşlı karı kocayı hep gözetler, onların yaşantısını merak ederdi. Bu işin içinde bir iş var diye de homurdanırdı. Yaşlıların hiç parası yok derler ama evlerinin önünden her geçtiğimde nefis yemek kokuları alıyorum. Patatesli etli yahni, Hintlili güveç. Bu ihtiyarların ikisi de yalancı. Parası olmayan insanlar böyle krallara layık yemek yiyemez. Bunların bir sırrı var. Kesinlikle gizledikleri bir paraları olmalı. Yaşlılar zaten. Birkaç yıla ölürler, onların paraları da benim olur diye düşündü. Gerçekten de bir süre sonra iki yaşlı da öldü. Cenaze törenlerinden hemen sonra Claudion hemen yaşlıların evlerine koştu. Ortalığı alt üst etti ama hiçbir şey bulamadı. Neredeyse bütün o güzel yemeklerin büyü sayesinde gökten indiğine inanacağım diye homurdandı. Bu sırada karnı acıktı. Claudion ocağın içinde asılı duran yemek kazanın içine baktı. Ah, şu ihtiyarların yediği yemeklerden olsaydı şimdi diye iç geçirdi. O anda birdenbire odanın içine nefis bir yemek kokusu yayıldı. Claudion kazanın içinin patatesli et yahnisiyle dolduğunu gördü. Aradığı şeyin bu olduğunu anlamakta gecikmedi. Kazanı bir çuvalın içine koydu, sırtına aldı, evinin yolunu tuttu. Hemen o akşam karısına patlıcanlı pilav, kızarmış et, bol salata ve meyve hazırlamasını emretti.
Claudian için mutlu bir yaşam başlıyordu. Bundan böyle tek kuruş harcamadan en güzel yemekleri yiyebilecekti. Artık bütün zamanını güzel yemekler yemeye arayacaktı. Sabah günü ağrırken yemek yemeye başlıyor, gece yarısına kadar durmadan yemek yiyordu. Kızarmış etler, çeşit çeşit sebzeler, tatlılar. Kazan hiç boş kalmıyordu. Claudion 2 kat şişmanlamıştı. Yemekten başka işle uğraşmadığı için işleri bozuldu. Borç içinde kaldı. Yakacak bir şey bulamadığı için evdeki tahta eşyaları kırıp yaktı. Sonunda bir iskemle, bir yatak ve bir tabaktan başka eşyası kalmadı. Ama evi hep mis gibi yemek kokularıyla doluydu. Her cumartesi Claudio'nun evinin önünden geçen terzi, bu kokuları duydukça Claudio'nun yoksul düştüğüne inanamıyordu. Claudion söylediği gibi yoksul falan düşmedi diyordu. Parası olmayan insan evinde böyle güzel yemek kokuları olur mu hiç? Bu işin bir sırrı var ama ne? Dur hele. Yakında ölür ve ben de sırrını öğrenirim. Böylece terzi kadın da tıpkı Claudion'un yaşlıların ölümünü beklemesi gibi Claudion'un ölümünü bekliyordu. Gülenay Masalı. Gülenay adında yüzü ay kadar parlak, güler yüzlü bir kız varmış. Gülenay etrafındaki diğer çocuklardan biraz farklıymış. O diğerleri gibi gözleriyle değil, elleriyle görebiliyormuş. Çünkü Gülenay'ın gözleri doğuştan görmüyormuş. O hayatında hiçbir rengi görememiş. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı arasındaki renk farkını hiç bilmemiş. O ancak dokunarak çevresini ve eşyaları tanıyormuş. Gülenay ailesiyle birlikte köyde oturuyorlarmış. Ailesi Gülenay'ı göremeyenlerin okuduğu bir okulda okutmak için şehre taşınmaya karar vermiş. Arkadaşlarından ayrılacağı için köyden ayrılmayı hiç istememiş. Fakat okula gitmeyi çok istediği için şikayet de etmemiş. Köyden ayrılırken arkadaşı, "Gülenay, sen çok şanslısın, şehre gidiyorsun. Ben hayatımda hiç şehir görmedim," demiş. Gülenay, "Üzülme, gidiyorum ama ben de görmeyeceğim," demiş gülümseyerek. Gülenay görmediğini kendisine dert etmezmiş. Gören çocukların yapabildiği pek çok şeyi o da yapabiliyormuş. Köyde eşeğin üzerine binerek gezer, arkadaşlarıyla ip atlar, top oynar, derede yüzermiş. O yüzden de kendini diğer çocuklardan çok farklı hissetmezmiş. Şehre geldiklerinde insanların ona acıdıklarını fark etmiş. Canı sıkılmış. "Aa bakın, yazık, çocuğun gözü görmüyor," diyorlarmış. Oysa köyde ona acıyan olmadığı gibi arkadaşlarından imrenen bile oluyormuş. İp atlarken en uzun süre o atlar, kolay kolay yanmazmış. Gözleri görmediği için sesleri dikkatini daha fazla toparlayabiliyormuş. Yani kulakları gözlerinin işinin bir kısmını üstlenmiş. Etrafındakiler dikkatini dağıtmadığı için hisleri daha kuvvetliymiş. Tehlikeyi daha gelmeden sezermiş. Şehirdekilerin neden ona acıdığını bir türlü anlayamıyormuş. Oturdukları binada kendi yaşında Elmas adında bir kız varmış. Elmas'la Gülenay arkadaş olmuşlar. Elmas'ın bir de muhabbet kuşu Dilbaz'ı varmış. Dilbaz da onlarla birlikte oyun oynuyormuş.
Gülenay Dilbaz'ı, Dilbaz da onu çok sevmiş. Elmas, gözleri görmediği için Gülenay'a çok acıyormuş. Oyun oynarken Gülenay'ın oynamak istediği oyuncağı hemen bulup eline veriyormuş. Bazı oyunlarda kazanacağı halde Gülenay mutlu olsun diye kaybediyormuş. Gülenay, Elmas'ın davranışlarından çok rahatsız olmuş. Oyun oynamaktan zevk almamaya başlamış. Arkadaşını böyle davranmaması için uyarmış. Ben aradığım oyuncağı kendim bulmak isterim. Bütün oyuncaklara dokunmam gerekse bile. Çünkü ellerim benim gözlerim. Sen nasıl görünce mutlu oluyorsan ben de dokununca mutlu oluyorum. Elmas, ama ben sana yardımcı olmak istiyorum demiş. Gülenay, ben okulda parmaklarımla dokunduğum kabartma harflerle okumayı öğreniyorum. Lütfen benim parmağımdaki gözlerimi kullanmama izin ver. Bana acıma. Benim acınacak bir durumum yok. Sadece senden farklıyım. Bunu kabul et. Demiş demesine de Elmas yine aynı şekilde davranmaya devam etmiş. Gülenay, bebeğimizle oynayalım der demez Elmas bebeği onun eline tutuşturuyormuş. Oyunlarda bilerek hata yapıp kaybetmek için elinden geleni yapıyormuş. Arkadaşının oyuncakları toplamasına izin vermiyormuş. Oyun biter bitmez Elmas oyuncakları sepete hemen dolduruyormuş. Gülenay, arkadaşının davranışları değişmeyince ona küsmüş. Elmas, arkadaşı ona küsünce çok üzülmüş. Günlerce odasında oturup kara kara düşünmüş. Onu güldürmek için uğraşan Dilbaz'ın yüzüne bile bakmamış. Ben ona iyilik yaptım. O neden böyle yaptı? Diye düşündükçe canı sıkılıyormuş. Yine odasında oturup kara kara düşünürken Dilbaz, yaptığın hatayı hala anlayamadın değil mi? Demiş. Elmas, ben kötü bir şey yapmadım. Ona iyilik yaptım. O da bana küstü. Dilbaz itiraz etmiş. Sen ona iyilik yaptın. Yardıma ihtiyacı olduğunda zaten yardım istiyordu. Geçen gün bakkala giderken birlikte gidelim. Karşıdan karşıya geçmeme yardım edersin dedi. Bazen senden kitap okumanı istiyor. Ben ona sadece istediği zaman yardım etmeliydim. Elmas yine kendini savunmuş. Belki her zaman yardım istemeye utanır diye düşündüm. Onu mutlu etmek için öyle davranmıştım. Dilbaz, o kendisi yapabildiği, başarabildiği zaman mutlu oluyor. Onun yapabildiklerini sen yapmaya çalışırsan onu mutsuz edersin. Hem Gülenay mutsuz bir çocuk değil. Her zaman yüzü gülüyor. Hatta senden daha fazla mutlu olduğunu söyleyebilirim. Elmas şaşırmış. Ne yani? Ben asık yüzü müyüm? Dilbaz, biraz öyle demiş. Her şeyi kendine dert ediyorsun. İstediklerin olmayınca mutsuz oluyorsun. Mutlu olmak için görmek değil, bakmak önemli. Göz görür ama hayata bakan yürektir. Elmas iyice şaşırmış. Anlamadım demiş. Dilbaz, görenlerin çoğu maalesef hep eksiklikleri görür. Bakmayı bilenler ise elde ettikleriyle mutlu olurlar. Sen iyi görüyorsun ama Gülenay da iyi bakabiliyor. Bence sen ona acıyacağına kendine acı. Elmas, Dilbaz'ın söylediklerini biraz düşününce ona hak vermiş. Doğru söylüyorsun. Ben yanlış davrandım. Dilbaz, ondaki eksiklikleri görmek yerine sahip olduklarına bir bak. Görerek dikkati dağılmadığı için çok iyi dinleyici. Her şeyi hızlı anlıyor. Kulakları senden iyi duyuyor. Sesleri senden daha iyi ayırt ediyor. Elmas, ellerinde benden iyi kullanıyor. Dilbaz anlatmaya devam etmiş. Bazı şeyleri yapması zor olduğu için yapabildiği zamanlarda başarmanın mutluluğunu yaşıyor.
Mutlu olmanın iki göze bağlı olmadığını biliyor. Bence senin ondan öğreneceğin çok şey var. Elmas, Dilbaz'la konuştuktan sonra hemen gidip Gülenay'dan özür dilemiş. O günden sonra birlikte çok güzel oyunlar oynamışlar. Elmas, arkadaşı için bol bol kitap okumuş. Birlikte büyümüşler. Gülenay, cesareti ve öğrenme azmiyle başarılı bir insan olmuş. Elmas, her zaman arkadaşının başarılarıyla gurur duymuş. Gülenay'ın o güzel yüzü, gülen yüzü hiç solmamış. Zorluklar onu daha da güçlendirmiş. Mutlu mutlu yaşamışlar. Üç Küçük Domuzcuk Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Üç küçük domuz anneleriyle birlikte yaşarmış. Bu üç küçük domuz çalışmayı hiç sevmezlermiş, çok tembellermiş. Anneleri küçük domuzların hayatın zorluklarını anlamalarını, üzerlerindeki tembellikten kurtulmalarını istemiş. Bunun için kendi evlerini yapıp orada yaşamalarını istemiş. Birinci küçük domuz evini samandan yapmış. Böylece kendine daha çok vaktinin kalıp bir an önce oyunlar oynayabileceğini düşünmüş. İkinci küçük domuz evini sopadan yapmış. Bu domuzcuk da kendine vakit ayırmak için evini sopadan yapıp daha çabuk biteceğini düşünmüş. Üçüncü küçük domuz ise evini tuğladan yapmış. Evini yapmak için epey emek ve vakit harcamış. Ancak sağlam olacağı için buna değeceğini düşünmüş. Bir gün kötü kalpli bir kurt ormanda dolaşırken domuzların evlerini fark etmiş. İlk olarak birinci domuzun samandan yapılan evine gitmiş ve kapıda durup bağırmış. Küçük domuz kapıyı aç, yoksa bir üfledim, bir püflerim, evini başına yıkarım demiş. Birinci domuz, ben evimi sağlam yaptım, bana hiçbir şey yapamazsın demiş. Bunu duyan kurt derin bir nefes alıp üflemiş ve samandan yapılan evi bir nefeste yıkmış. Birinci domuz hemen aradan kaçarak ikinci domuzun sopadan yapılan evine gitmiş. Kurt da oradan ayrılmış. Kötü kalpli kurt daha sonra ikinci domuzun evine gitmiş. Kurt aynı şekilde kapıda durup bağırmış. Domuzcuk kapıyı aç, yoksa bir üflerim bir püflerim, evini başına yıkarım demiş. İkinci domuz da benim evim sopalardan yapıldı, çok sağlamdır, kolay kolay yıkamazsın demiş. Kurt derin bir nefes çekmiş ve üflemiş. Sopadan yapılan evi de yıkmış. Bunu gören iki küçük domuz hemen kaçıp üçüncü domuzun tuğladan yapılan evine gitmişler ve beklemişler. Kötü kalpli kurt son olarak üçüncü domuzun tuğladan yapılan evine gitmiş. Üç küçük domuzcuk da içerideymiş. Acaba kurt içeri girecek mi diye düşünürlerken kurt yine kendinden emin bir şekilde derin bir nefes almış ve kuvvetlice bir üfleme ile evi yıkmayı denemiş. Üçüncü küçük domuzun yaptığı ev tuğladan ve en sağlam olduğundan evi yıkamamış. Domuzcuklar kurtun çatıya tırmandığını duymuşlar ve hemen büyük bir kazanda su kaynatıp bacanın altına yerleştirmişler. Kötü kurt bacadan aşağı